Selamün aleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Kuruluş Osman'ın bir sonraki bölümü ne zaman olacak olaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce eğer izlerseniz bu kanala abone ol ama yeniysen kanala abone ol ki gelecek tüm videolarımızın bildirimleri ilk sana gelsin. Ki arkadaşlar Kuruluş Osman 116 bölüm ne zaman yayınlanacak belli oldu ve kaynaklara göre Kuruluş Osman 116 bölüm 22 Şubat'ta yayınlanacak. Allah hafız.